Media akorte atum la-an akehelo pen kevang apot neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lasi jo ladak Panjan ahavar along, Panjan alangsun pu, hako penta kechethang-o adim binong sitame ladak aphrang apak ta laso abangso alangsun dam haihe. Athe ladak aphrang ke Arnam Sodak pusi bang hiar ta kechethan. Lasi ladak laso alangsun along kejui athai chiri phli pho ajaga doji, jui meme do-o. Ladak kelang athai do-o. Lasi ladak karju kedo adim ta do, aphrang phrang puja ahut pulote amethang si la dak Arnam ahem ta do, ladak amethang si sindur ta chihi-angji, lapen hat ladak sender do, pen vuthung ichor do, lasonsi ako a phisar phusar ahut non puta lasonsi chethang. Pen lapu anatthu apak ta kedam haihe si aphrang ke ke-ong sita non abang ke kadokave bihek thihek mumarli atum anta kejui dam hadak dambomlo. Lasi neli ladak Karbi Anglong kethe keding atum aphan, dak ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan, pen ilitum kachinghon ne ning kemene abangphu Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta neli ahin pen choningri iklo. Lasi labangso alangsun along kopine isi scheme kedeng pen labangso alangsun along isi apak ason bonaite pusi neli ahin pen choningri dunlo nanglitum media through pen. Nangli men ke? Neli men Subhas Teron. Labangso alangsun along step pho throk an do di lang kaching do di. Oh, step lang meme a step do-o ladak. Lasi alangsun ta mesensan pen kejui adim pen non puta bang la arni keso lote ladak nangkejui adim monit vangpikpik. Lasi neli nanglitum media hoi along neli nangkechoningri dun ke lapu ik henlo. Kelang meme ason dopik, ladak bang phusar phisar penta chethan pen non puta do, ha-i akengbot pu arlong ta non puta ladak do. Sitame labangso adim non kangrampik pen ajok, non abang ke laso panpedet pen ajok amatsi non abang ke ingram thiplo. Lasi Karbi Anglong kethe keding Team Karbi Anglong atum aphanta choningri iklo. Lasi nanglitum ladak kopine isi scheme kedeng pen labangso adim nangpachun-etji aphansi neli ahin pen choningri iklo. Pen aphrangsi neli men kethan lang, neli men ke Sarthe Teron. Lasi neli kipuji athe ke netum jo pini arni la media atum aphan kepha athe ke lahelo, jo ladak nelitum Panjan ahavar, Panjan pi alangsun along penang an ajirding chethanglo, lasi, kejui adim. Oh, kejui adim ta mesen lapen hadak kelang meme. Kelang meme aphrang phrang Arnam ahem ta do lapen bongkrui angthor ta do. Lasi lahai kelang me pensi neli ahin pen puthot Karbi Anglong keja sar atum aphan ta nangchoningrilo. Lasi la nelitum lahai kemesen keme alon kedojot kemesen ketheklong apot nanglitum Karbi Anglong keja asar atum along neli nangchoningrilo. Lasi nanglitum pisi klemponji ma neli ahin pen nangtum aphan nangchoningrilo. Panjan ke koso arong lo? Poisa Ingti arong. Poisa Ingti arong. Oh. Poisa Ingti arong pen laso alangsun an ko-an kilometer doji? Poisa Ingti arong kali, Bepari Ingti arong abang. Bepari Ingti arong pen labangso alangsun ladak ko-an helo la? Ko-an doji? Kilometer isi ma, hini ma, der? Kilometer. 1 kilometer doji. Te labangso alangsun along bang bang atum kachethan mate nelitum karjudun long ateng ke Arnam do pu. Labangso Arnam adim along apor pen apor lo pute so-arlong along lapuson ake-er kachetok angtiti ta do pu labangso alam ko-an ahok lo nangli ta? Lake aphrang kedo seta non abang ave. Ave dei. Penang aningkan dolo. Kave ke. Non ke osomar bihek bihak kedam ta thang kesung ave. Thang kesung. Non ma ke. Te lapu ihi asai nathu chethan nam papri papra arjudun long lapu ihi asai nathu abang teke angthor do pu labangso teke dolang ma mate avelo ma? Avelo non ke. Akor angthor an. Oh, angthor chalo. Te labangso alangsun aphan ko-an ajak ding dolo labangso alangsun kangtui lapen adim ko-an langme lapuson ade? Kangtui ke ko-an bak dei. Nang ba kangtui ke dolo ke dei. 12 phut sose bo. Ateng bote, ingtui bingvang le langme son son he. Adim. Lasi laso adim ke ingram che lang ini ke lasi laso kepangthai pen nephan nanglitum pen Karbi Anglong kethe keding atum aphan nanglitum ahin pen pini pilo pini pudun atum ma, chunuri atum ma. Pudun ingtung mane. Phrejam, phrejam, oh. Adim an ke sob abang, Karbi Anglong pen pini scheme pisi sapha pilo si pelang mesen chan na he. Lasi sona thala dak ta ar idu ma nangtum ladak Panjan ahavar ta. Oh, lake neli puthot choningri ingthulo labang ke netum ar idu. Government Karbi Anglong keja atum neli klem pi asonte neli ahin pen ta puthot choro thulo.